Doncas, segonda causa, importantissima, es que Fontan sabiá pas la lenga d'òc, la sabiá pas, e la voliá far. E aviá quicòm que ieu, en aquel moment, m'escandalizava completament, es qu'òm volguèsse far una lenga qu'òm parlava pas. E qu'òm agèsse paur, çò qu'aviá Fontan paur a l'origina, après sai pas de qu'es devengut, aviá paur, se vòs, que lo mot occitan semblèsse lo mot francés. Disiái tot ara a nòstre amic, aquò per Fontan èra una chimarròta, perque sembla pas una botelha. La botelha sembla lo francés bouteille. Alara, es que sièm occitan quand disèm botelha? Ieu soi tranquille. Quand disi lo tractor, se en francés dison lo tracteur, m'es egal. E i aviá aquò, se volètz, aquel sentit, se vòs, d'una lenga unificada, d'acòrd, eh? Lo pus unificada possible, lo pus lèu possible, d'acòrd. Mès sans paur de las semblanças, per ieu, sens paur de las semblanças amb l'italian, evidentament, amb l'espanhòl, evidentament, amb lo catalan, evidentament, amb lo portugués, de segur. Lo romanés, aquò s'apèla un telefonet. Es un polit mot quand même, lo telefonet, eh? Podètz dire lo portable. Mès ieu, quand entendèri quicòm, quauqu'un me dire: «As un telefonet?» Ah, diguèri: «Nani.» Nani encara. Publiquèt un daquòs fantastic que s'apèla L'estrangièr del dedins. E quand escriviá aquel poèma, aquel grand poèma nacionalista, quand l'escriviá, lo mandèt a la revista Viure qu'aviái creada ieu amé Lafont. E coma èri pas a l'acampada ente se decidièt, l'equipa de Viure respondèt a mon fraire que voliá pas de son poèma, que lo podiá pas publicar. Mon fraire m'escrivièt e me diguèt: «Mès enfin, Ives, cossí se fa que tu n'ages pas volgut?» Li diguèri: «N'èri pas.» Bon. Nos engulèrem, evidentament. Mès o ai pas copiat. E Larzac, en aquel moment, publiquèt son daquòs sul titre de Quatre Vertats. Se Quatre Vertats existièt, soèt a causa d'aquò. Èri pas content. Èri pas. Èri pas content perque quauques meses après, nos cal espiar los libres, dins Viure publiqui Bodon. Per ausar pausar que s'òm vòl, sièm de l'estat occitan, francés, que sièm de l'estat europenc, que sièm, bon, mès que sièm occitans en primièr o que sièm pas res de tot. Podèm èsser franceses, evidentament, se podèm pas far autrament. Ieu n'èri. Pòdi tornar. Coma sièm obligats de parlar amb lo Felibritge, evidentament. Evidentament. Anem a veire un daquòs per la lenga occitana. Anem! Hò! Per la lenga occitana, anem! Hò! E per de qué far? Per de qué far? Cal trabalhar tot çò que fa la nacion. Me fau bien, m'arrèsti. E vos mercé.